Haimena je tingchua ma i, namai hechitkeu zie 11 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Kohima High School Junction ge tettibe kam mai tingchu hige hemi taupatbe gene mâ mera zuabe ki haî si hemi ne ruto ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupat ze mâ mera zuabe ki haî si ruto nibe ruage ze mâ mera zuabe ki dibe kena Vishal Mega Mart benai North Hill Arcade ze du runsia ni lei ze kacheu lei. Zai chi Nagaland Kohima High School Junction ge hemi taupatbe ze tingchu sun nchat 2 ze minute 30 aigumbe hige lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe ze anui chuna kebabe kantaube rube gene lau lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene heki haî si ru nibe gene ziemmename teilungbe merua kechâm châmbe, mâ mera zuabe ramme kechâm châmbe ruto nibe ze, zaine heki ruto nibe pemi crore crore riagum ze ruto ni de lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge tettibe rimai ting hegi hige getei peranchibe magnitude 6.8 wangbe gene chuna ziemmena chai chang dibe mina 2000 peirei chang de lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge getei peranchibe 6.8 magnitude wang ze ziemmena 2000 peirei chai zaine mina chang changme ne kahezambe ziegene Morocco kedei ge hezie kechum ne desui gaibe tâtew ze tesung ha gai gu lei ze kacheu de lei, chai dime peireige kenui gaibe tâtew zeu. Zai Morocco kedei ge ketei peranchibe 6.8 magnitude tettibe rimai ting hegi hige wangbe gene ziemmename chai dime gu kechaipum chuna ngau sing dibe ze 2012me gu ngau de lei ze kacheu de lei, zaine kahezamme mina 2509me lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge ketei peranchibe wang ze ziemmename chai dime gu kechaipum lupat ra hang, kahezamme je nripat ra hangge rescue team ramme ne sau mak ze penui tâ ze tewtat ze lamui, zai chige Morocco kedei gu sipai armed forcesme ramme du rescue teamme je nga gu lei ze kacheu de lei. Zai Morocco kedei ge getei peranchibe wangbe gene ziemmename kechaibe kuâ zaine kahezambe kuâ ze aisona seupengki ra hangge du henum gai rei lei ze du kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum, kum 2023 kena keu zie 6 mai ge du Turkey benai Syria kedei ge du getei peranchibe 7.8 magnitude wang de lei. Zai Turkey benai Syria kedei ge getei peranchibe 7.8 magnitude wangbe gene ziemmename heki building kedi kedibe kaukeu ze chai dibe mina 55,000 peireime chai lei, zaine mina 1,30,000 peireime ne kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge ai Turkey, Syria, zaine Morocco kedei ze Muslimme hezatme ne lungpui tingbe countries ramme de lei. Zai Indiaram New Delhi ge nzenai chitkeu zie 10 ntak mai ge kedeirei Group of 20, G20 Summit meeting hero kedibe bambe ze bam loi de lei ze kacheu de lei. Zai ai G20 Summit meeting hero kedibe ge kedeirei countries kecham chambe gene baudipei leaders chang ze wanggaime ramme ai hero ge Indiaram New Delhi ge Mahatma Gandhi gu pemi teleu zun lube statue ge ngkiatat ze hengeu pei gai lu ze midei midei tat dai kam de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram New Delhi gene henai kum tingkum, kum 2023 G20 Summit za bam gai de lei. Acheu leuse du mâ kum tingkum, kum 2024 ge G20 Summit meeting hero bam dai ra hangge ze 19 Summit of the G20 countriesme ne Brazil capital Rio de Janeiro kacheube bam ge organize tew dai gu lei ze kacheu de lei. Mâ kum tingkum 2024 ge G20 Summit meeting hero bam dai ra hangge. Zai mâ kum tingkum 2024 Brazil gene G20 Summit meeting hero bam dai ra hangge kam gai nibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne presidency ze Brazilme dage pei gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai henai kum Indiaram New Delhi ge G20 Summit bambe ge China gene, Russian gene, zaine Mexican gene leaders chang ze bam ramme wang mak ta de lei. Acheu leuse du mâ kum tingkum 2024 Brazil ge ai G20 Summit bam kakdaibe ge China zaine Russian, Mexican gene leadersme ramme ze, zaine ngkeune ze Russian gu President Vladimir Putin ze kû wang sing ra hangge tew gu lei ze Brazil gu President Luiz Inácio Lula da Silva ne kacheu lei. Zai G20 Summit hero bam loi gai lu ze Indiaram gu President Droupadi Murmu ne Bharat Mandapam ge G20 ge delegate chang ze hero ge wanggaime je mâ ngua tew nsam ra hang kû gaibe ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne United Kingdom, UK kedei gu Prime Minister Rishi Sunak benai Singapore kedei gu Prime Minister Lee Hsien Loong ze du ngau hedau gai zene leaders kecham cham ramme ze du ngau hedau ze nguampau gai de lei ze pe gu Twitter ge du raw gai de lei. Zaine chi G20 delegate chang ze bamme Bharat Mandapam ge mâ ngua tew kansambe hige North East State Assam lam gene du music pekuâ i ibe ramme tewlia gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram New Delhi Munirka ge bam kau ziemmena mina hangkat ze deiche ni lei kacheube kuâ ze tat tibe chitkeu hezie 9 tingchu sun 5:48 aigum hige PCR lam gene police station Kishangarh ge call wang de lei ze kacheu lei. Zai chige chai dibe peu zi ze Robin Shrestha zai pe tingkum 25 zai pa ze Nepalime lei ze kacheu de lei. Zai Delhi Munirka ge pe kangpui nai Robin Shrestha ze tingkum 2 riâ gum ze bam di kau de lei ze kacheu lei. Zai Robin Shrestha ze call center ge mâtâtew ku lei ze acheu lei. Zai pechu tewpse bepeu zi ze Mingchan Jimmy lei. Mingchan Jimmy ze ai Robin Shrestha ne pe ki ge kû gai lei ze kacheu de lei. Pe ki ge kû gai ze wang ze ketew sak, tew nsam ze, tew ze kameneube gene kakleube kedibe kakgeibe pat ze Robin Shrestha kacheube peu ze Mingchan Jimmy ne tew hezam gai bei ze Robin Shrestha kangpui ne pe kangme je kulu ze reheuki Robin Shrestha je teitatbe gene reheuki wangchang gai dadege chai de lei ze lia gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Robin Shrestha je tewchatbe peu Mingchan Jimmy ze Manipur anui Nagame kau lei kacheu de lei, zai pechu ze chuna policeme ne nîm ne lei ze sa lei. Zai Manipur ge state gu cabinet ne tat tibe kam mai ge hezat kena kakge kakleube kakvaube state ge patbe lam gene penui ki hemi ne ruto nime ki ze tew nsap kai dai ra hang peting peta hangge scheme lat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna state gu cabinet ne scheme approve tew gai kakdaibe ze hezat kena kakge tat tibe kepeikeu hezie 3 mai ge kakleube patbe gene chu ze hemi ne penui ki ruto nime ki peting peta hangge tew nsap gai dai rabe hangge lei ze Manipur Information and Public Relation Minister Sapam Ranjan ne kacheu de lei. Zai ne ma nsapaume ne sa ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvaube patbe lam gene heki pelane tew ze ruto nibe ze 4806 pelane ruto ni de lei ze kacheu lei. Zai Minister Sapam Ranjan ne sa ze keraibe phase ge ze heki pelane tew ze 1000 ziemmename peting peta bam rabe heki permanent house ze teleu rai gu lei ze kacheu de lei, be gu estimate crore 75 ze. Zai ne ai district leine ge heki hemi ne ruto nime leine ze tewwang dai gu lei ze kacheu lei. Zai minister ne sa ze pakka ki tew nsia ni ze pakka ki tew dai ramme hangge ze kecharangkâng lak 10 pei gu, semi pakka ki tew nsia ni ze semi pakka ki tew dai ramme hangge ze kecharangkâng lak 7 pei gu, zai kacha ki tew nsia nime hangge kacha ki tew dai ra hangge lak 5 pei gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau kecharangkâng fund ze installment lona tew gu lei ze kacheu de lei. Lokena langkeu hiam ma gu lei ze sa lei. Zai Manipur state gu cabinet lam gene pekeu tingkeu 6 chang dezaine hezat kena kakge kakleube kakvaube patbe lam gene chai dime hangge, zaine mpuimi ramme je tew keleu bei ze, zaine gedui bei ze ringpatme hangge compensation ze rehei gai ze approve tew gai dai gu lei ze du kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu zie 11 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.